Settverið fólkið og velkomið í þáttminn mannamál hér á sjónanstöðinni Ringbröð. Gertur minn að þessu sinni gekk ungur til liðsvið eina góðsagnarkendustu og að sömra maður til allra bestu roksveit Íslandsóðunar, Trúbrott, árið 1970. Svo sveit er að koma saman aftur í henni hörpu til að heila landsminn Magnús Jón Kertansson úr Keflavík. Velkomin í þáttinn. Hvernig kom það til, kom það til að þú gegst umgur, mjög umgur, fimm, sex árum yngre en hinn er strákarnir í trúbrott? Það hafði nú, átti sér engan langan aðdraðanda solið, sko. Það, það ringdi síminn og bremsaður, þetta er Gunni Þórðar. Þetta er ekki til ég að koma að hýtta mig og rúnar að þessu. Það var bara að sé svona. Já, já. En þau, þú varst búin að spila með hljómum eitthvað. Já, já. Ég var búin að vera sko ekki, ekki með hljómsveitin hljómum en ég og Stefan Ólarsson, hérna professor í félagsræði í háskólunum, við vorum svona félagar a, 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 a bekka og bekkabræður og saman í lúðrasveit og spilumum badur og trombetta og gengum saman í, í tíma og svona við vorum fengnir... Eh, einhvern tíma þeirra miki stóð til hjá hljómum og þeir voru að fara í stríð upp á líf og dauða hérna, í hljómsveitakepni við, við hljómsveitina Fláðus og hvort það var Rúftóps líka í, hérna, á skemtun sem að gulli í Karnabæ held árlega og þar var kosinsku ungfrú unga kynsluðin A. og vinsalesta hljómsveitin saman á sama kvöldi. Og það þurfti að tjálta öllu til? Það þurfti að tjálta öllu til og æfa og útsetja og, og það þurfti nú að spila sko, svolítið sterkan leik og, á móti Gunnar Jökli og Kalla og Jónas Eru og, og ekki hvort það var Björgu sem var með, ég manna ekki. En það var allavega, það var, var, þeir sá ástafið til þess að spila einn sterkan leik eins og ég gáttu og fengið mig og Stefan hérna að kórnungastráka til þess að spila trompeta með sér og uh, það, það var bara mjög mjö skemmtilegt. Kom svona í svona eðlegu framhald að því að ég og Gunni höfum verið að kronka okkur saman. Hann var að láta mig kenna sér þar sem ég er kunni í tónfræði og, mm. og, og, uh, hérna, og þannig að við vorum vel málkunnýr ja. En það, þarna undir sviðin í Östubæðabí og áttarði á því að, að tónlistin er eitthvað fyrir þig til frambúðar? Það, það, var, það var margt sem að, var til þess, kannski eitt af atriðunum var kannski það að hljómar unnu Nó. sem er svarst af hljómsöldin ah. og mér fannst ég að hafa átt aðeins þátt í því ah. og svo náttúrulega má ekki gleyma hennu að þarna sát, sátu við kolparnir undir vernd Gullar Bergman sem að bara á okkur ábyrð landundir aldri sáttu við undir uh, sviðinu í litlu búniserbyggi sem það er og freka þraunt og svona og, og uh, stelpurnar, á meðan að stelpurnar keftu og það er þurftu nú að skipta rattum född og, og, og tókast alltaf séðan sæ í þeim öfnum og, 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 og það var eiginlega þá sem að það sem við sáttum svona á stólum og fylltum smið sem að það ringdu alla bjöldu sem að sagðu sko þetta er eitthvað sem ég get alveg hugsað mér að gera ofta og Magnús Kertarsson fór í tónlistina og algjörlega vittlur sem hosan Gastu spilaði allt á þessum tíma? Nei, nei, ég gætt svolítið kýtla á piano og spilaði svo á trombettin mm. og jú, svo var ég að spila á bassa líka Oh. Steppi var búinn að kenna mig svolítið á bassa sem að bróðina sátti. Ah, Við spiluðum Millioner oh. svolítið oh. og uh, hérna svo var náttúrulega lettið svona eitt að öðrum að fór að fyrta meira í pianoinu og svona trompetin oh. Ma, maður var nú búinn að sjá það að hann geti, jú hann geti lettið mann inn í svona búniserfingi oh. en, en ekki, mikið að mikið að ekki mikið meira. En Hammondið, fyrsta Hammondið, það, það, það fór íla fyrir því? Já. Það var mér þannig að við, Þorsten Ólafsson, sem síðan var landslýðismarkvörður við ákáðum að panta okkur saman sikvar sko, tammóndið mm. og þessum tíma er, svona, er farið að heyrast í því hljófæri svolítið og okkur fannst það alveg crazy sound og, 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 og fórum inn í Reykjavík og pöntuðum í rín mm. og, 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 og gengum frá því. Svona, já, og, og þegar að koma að því held ég held að við tekið heilt ár þangað til að það kom til landsins og við fengum síntalega að við mættum koma og, og sækja hamundin okkar og yeah. við vorum búin að undirbúa það og allir var fara með rútunni til Reykjavíkur þá á morgunin og þá dætt mokkininn lúna og ég skell honum á borðaheimi á mér og það er bara fórsíðan er undirlaug sko vöru skemmur einskipafélagsins brunnu til kaldra kóla hinn út sko og hammondin með, og hammondin með. Ja. þannig að það var sko á þessum árum var uh, hérna var klukkutímin uh, einhvern veginn lengri og ja. það uh, tók lengur að líða og ja. mánuður og, og, og svona, þetta voru eilíðir ja. littlar og uh, Þannig að þetta var alveg svakalegt högg. Ja. En við fengum engast aðbættur aðra en það er að við fengum nýja á mónd. Ja. En ég bandar ekki ánum hefðum að fara í mál og skoða að skafa út á mál. En hvers vegna varð trúbrót þessi góðsvöldnarkenda sveit? Af hverju er lífun alltaf með að lang eftir platna þegar menn gera upp rokkaðinu? Ég vildi að ég vissi eitthvað, eitthvað sko, einhver, fræðilega skýring á því og hún er ekki til heldur bara að þetta var sko, svona kannski ímsið þættir sem, við, sem var, sko, var svona samspil ímess að þátt að við vorum hljómsveitin var náttúrulega einstaklega vel skipuð, hann voru Gunnar, Rúnar, ég, Kalli og Gunnar Jökull. Og það var svona svolítið spenna á melli manna og það var alltaf gott. Og við æfðum og sömdum og heldum tónleika með, eh, plö, með því að spila plötuna á samt öðru. Og fórum svo bent út og vorum mjög hefnir með upptökumstjórnanda sem heitir Jerry Boys og er ennþá að á fullu. Og vorum í góðu stúdiói og uh, það var svona einhvern veginn ímislegt sem var rétt. Okay, og, en náttúrulega alltaf þeirra uppi staðið er það efnið sem er á plötunni sem, a, sem að náttúrulega heldur er í saman. Já, en þannig er þú með lög eins og Tobi Greitvúl og, og önnur, önnur frábær lög sem er orðin síkild í dag. Komur þetta bara að sé svona út þegar? Já. Ég hef stöndu sagt sko að ég hef nú svona, ekki mikið samið um æfina og það hérna, er svona að heldur tregu til og, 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 og svolítið klauð í þessu að þá hefur mér eins best að gera eins og, eins og eitt tónskaldi lístið þessu. Hann sagði ég hef aldrei samið lag, ég tegið mér bara svona upp í lofti og dregað þetta niður eins og rúlugardina. <gryllum> En sko það er, maður, uh, ég, það, mér líður best með það að leifa lögunum bara að koma tímin. Ah. Eh, Frækt er eh, all umræðan um dóp neistunna ykkar á þessum Já. tíma. Hún þótti heila sjálfsett, tíðarandir bauð upp á það. Já, þetta voru vildir tímar. Þetta, þetta var svona það sem við kallar tími studenta uppreysnana. Þannig Vietnamstriði, Hámæli og og uh, mótmæli gegn því mm. og, og styrjaldabröldi og, og, og unga fólki hérna fór svona að rýfa sig ansið mikið frá svona, já það var mikið svona sjálfstæðisparast þar að líka að að og þar var, voru svona hugmyndir um öðruvísi lífstíl heldur en við vorum búin að horfa upp á Sækku? við vorum búin að sjá fullu kallana <laughs> og hérna það var nú ekki alveg gæðulegt að lit að vera til ykkur annu leið og hérna Þannig að það var, já þetta var hans í hérna skröldlegu tími og og Háði þetta einhvern ekkert í sko vinninu við að semja plötur? Neinu ekki, ekki það sem við vorum að gena um að reyka eitthvað mósa sko pff. Það, nei, nei, það, ekki, ekki svo, ekki svo, sko, við veitum ekkert hvað þið komum út úr þess að við hefum ekki gert þetta, já, þannig að það hefur, hefur enga samanbúr, svo leiðis. En kannski frekar á tónleiku, þá kannski svona... Já, maður var stundar svolítið sifjulegur. Já, og já. svolítið skrítið kannski fyrir annað fólku ráðsett að umgangast skakka tönnustömmin á <laughs> þeim tíma. <laughs> Þú orðar þetta skemmtilega. Já, já, það, sko, það er alveg ó að maður svona veit ekki alltaf alveg hvað fór í gegnum hausinu og til dæmis kvæmfélagskonunum í Eldúsónum í félagsheimilónum sem að byggðu spenntar eftir að ljónsettin kæma sviði eftir að vera búin að jaska sér vel út fram á nótt og, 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 og það voru með svona heimalagar, brautertur og nallþóru byggðu spenntar eftir að við kæmum inn og fengjum okkur kaffi og ætum á okkur gatt oh. áður við færum heim oh þeim fannst tvörglaða stundu að vera svona svolítið listamanna leið <laughs> og lista littlir <laughs> <laughs> og lista littlir var... <laughs> en það var svona kannski ofta eitthvað annað sem að var ofar á dagskránu hjá okkur heldur en akkur að fara þangað sem okkur var ætlað en, en það var ekki hægt að brjóta höfðin auða sína og okkur þessi, Nei. það var búið að hafa fyrir sem. þessi tími í endurminningunni hippa árin frjálsar ástur Það er eiginlega alltaf gerast á þessum tíma. Já, það er þetta. Þetta er einhver mestu umskipti í, í samfélagi setni tíma. Ég segi nú bara eins og öll, hérna, að það var það bara daginn sem ég var kynþróska, þá bara kom bara pillan í abutekkið og, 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 hérna, og stelpurnar hendafs í brjóðstöldurónum og kökti í þeim og, og upphófst brjóðstöldurónum mikil góðsend tíð og býtlættin sung undir þetta all you need is love og, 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 og ég til mig hafa verið heppin að hitta á þetta eitt skemmtilegast augnablug mannkísugunar frá þess að nástu en svo kom nú bakslaði það, það maður, maður, hérna, maður öfundaði ekki unga fólki þegar í ljós koma þetta var, var lífsættulegt eins og allt annað <laughs> nú að hverju? nú og þegar kom uh, AIDS ah. og, og allt þa, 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 það er merkjulegt það er eiginlega alveg saman hvað það er ah. það verður alltaf all lífsætulött á uh, einhvern tíma <laughs> segir Magnús Kertursson sem er gertuminn af þessu sinni í mannamáli við erum hér í næst gams að fjallum það þegar að hann þurfti nöðsynlega að skiptum gýr í lífina eftir smá stund Música Sælfveru fólkið á nýja leik Magnús Kertansson er gestur minn í mannamáli af þessu sinni við hefum farið aðeins yfir lifunar árin trúbrótt tíman hér í fyrirlutunum. Magnús, þú þurftur fyrir nokkrum árum að skiptum gýr. Þú átt að ráði að þú varst ekki á sjálfstyrningunni. <gjum> já, já, ég fæs eins og þetta svona, já, ekkus konar hérta á fall. Hvernig var það? Hva, hvað kerðist? Ég var nú að bara að að horfa sjónvarpið í söfnurbygginu mínu í fína mm. ramasómunu mínu þegar kona mín kom inn til þess að fara að sofa á. og það var nú ekki neitt sérstaklega skemmtilegt í sjónvarpinu þannig að ég létt mig síga niður á deitið mm. og þegar hún leitt á mig komandi þarna sígandi niður þá Sá hún bara lík koma niður þá sem var til þess að þegar ég sá undrunarsvipin á henni þá átta ég mig á því að eitthvað alveg lett að gera og það er bara heimunum fyrir að ring snúast og, og það fóru þarna hérna, sjöblöðt hænglaði sko Já. í þetta uppvask sem að sko lýsi sér í því að ég svitnaði svona ábústlega og, og, og mér fannst bara að ég var, var að, að, að dett út úr heiminum því að, því að, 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 að mér fannst að hann snúast hjörðin allt ín og svo hrætt. Fannst þér þú vera að deyja? Nei, ekki beint. Ekki meira heldur en það að þegar að þetta er svona gengið yfir að mestu heldur það að byrja ekki einhver löðruglu þáttur í sjónvarpunum sem eru mínar aðra og oh. kýr. Og kona mér fer bara að sofa og ég held áfram að horfa sjónvarpunum. En það var ekki fyrir sex um sex og morgunin sem hún kom niður til það sem ég satt nýr í elddúsi og var að reyna að hérna, senda e-mail á hjartalækni hvort að þetta gæti að vera eitthvað sem ég þurfti aðtuga. Og hún, og ég var búin að taka náttúrulega blóðhrýsting og svona, ótti svolítið smælir og, og hamaði eiginlega engin. Þannig að ég var svona semæ dauður bara. Og það kemur í ljós að, að hún bendir mér á og segir við mig, herðum ekki, sendu líka á að Ragnar hérna Hjartalagnir sem var með okkur í hestúsi. Ég bætti honum bara við á skránu og svo sendi ég bóstinn. Svo ringi bara eftir korter, herðu vinu minn. Nú verður þú að koma bent hérna upp á Hjartagátt og þú mátt ekki geyra sjálfur. Þú verður að sitja ráliður í bíli eða við sendum bara að fá sjúkrabíli eða þú tekur leigubíli eða eitthvað. Einhvern veginn verður að koma hérna allavega í kvelli. Já, já, ekki máli. Ég ætlaði bara að rölda mér þá að þangað. Hána ætlaði að koma í ljósa. Það voru tvei barnaböldni á okkur. Það verður að koma þeim í skóla og leikskóla og sv Það átti að vera komið klukka 7, oh. sem var til sko, að var bara, ég var bara spröyt aðeins niður og, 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 og settur á þinningar og allt sem hægt var að hugsa sér og fóra beint í speiklunum. Og sko já, svona, það sem er kallað, það er þrættur ljóslegðar yfir einhver, þetta er kíkta innan í æðalnar oh. og það enda með því eftir tvo tíma að þá er bara læknurinn komið með svona bóks og hann hristir það bara svona og segið þú og getur ekki búið til seikir og þessu var, þá voru það sko tapalni sem hann búið að uh, losa og sjúa upp í ríksvöfuna. Þannig að þú varst því döðast þér? Og, og já, svo nú gaf hann að segja frá því að því að ég er svo vittlu sko, ég fatt aldrei alveg hvað er að gerast þegar að hérna, koma því að ég, ég var kerður út úr þessu sótreinsaða uh, aðgerða rými að þá er öll fjölskyldan bara og tengdadættur og vantarlega tengdadættur og, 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 og annað stóð bara þarna uh, við uh, á ganginu þar sem maður komið út með með uh, Kjartansson og það bara opnast hörðin og út kom einhverja konur með grímur fyrir andlitinu og allsammann og, og, og einhverja hettur og og svo kemur rúmið og það hefði keirt drálega út. Og þar var ég í símanum við Líðurísjóf Veslunum að ganga frá hérna, veðtilfæslum. <gryllt> Þegar það er bjökust við að nú kemi líkið út. En það var eiginlega ekki fyrir svona nokkur en dögum eftir að þetta allt saman er liðið. <gryllt> Þá fór svona fattæri minn að ætta að segja ásvegja hvað þetta var. Sko. Þeirra kemur sko, eftir þrjá daga, þeirra kemur ykkur hérna, hérna, sjúkraliði eða, e, já, og byður þig um að koma út úr rúminu og heldur undir hendina þér og lappar með þig einu sinni fram og tilbaka á ganginu á spítanlun og segir svo við þig, farðu nú upp í rúminu, þetta var nú og nú komið gott í dag að helbitur náðu <laughs> þá <laughs> Ná byrjar maður að fatta þetta en svo bara næsta dag fór maður að bæði fram og tilbaka og aftur Þannig að smán smá saman ákveður að, að, að einfallega breyta um ég var búin á um því mm. ég var búin á um því að, þetta, þetta er í sendin hluta í janúar sem að þetta gerist þó og hérna ég hafði hægt að reyka og, og alla hvað ég að, hérna, alla næslu og hvaða nafni sem á, og, og hvað allu, hérna, hvað allu það áfengisnæslu og annað, ég ætlaði að gera mikla breytingar á mínu lífi, ég get bara vota það hérna, það get bara verið lífsættulegt að gera svona drastíska breytingar, <hæmur> en sko, Svona upp úr þessu þá náttúrulega verður manni ljósta að, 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 að maður er ekki sjálfskiptur sko. Ma, ma, það maður breytir, maður breytist ekki þetta sjálfur sér solið sko. Maður verður að stíga á koflinguna sjálfur mm. og, og skifta þá en um lífstíli eða það er það sem það, það er. Og þú fluttir einfallega bænum út í já. sveit og, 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 og bjórst þetta til reyður í náttúrunni. Já, já. Ég var að byggja hús mm. östur í Grímsnissi. Já á þessum tíma og uh, svona fljóðlega eftir að ég var búinn að jafna mig á þessu og var hann að standi í lappinnar og svona þá, þá kom nú að því að við þurftum að fara að huga flutningum og, og það, það er við eins og blóð mér ekki. Mm -hmm. Erstu nýrmaður? Nei, ég er nú drastlast þetta með gamla makkakertars með mér alltaf oh, oh. en það uh, Hérna, Lífstílinn er allt annar og hérna, miklu jákvæður og skemmtilegur. Ég fíla það alveg í botni, mm -hmm. en þá má það einhvern veginn segja, mm -hmm. ég sé ekki eftir segundu. <laughs> Þessi árðin í tónlistinu hafa verið óskaplega fjöldþætt. Þú hefur verið náttúrulega með kórum og alls konar hljónsveitum en, en sögunnar eru margar í sarpinum og, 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 og þar kemur kannski til sögunnar einn skemmtilegast að hættsagan í bransanum. <hætta> já, þú er heilt af henni. Já. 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 Það var nú þannig að við fórum einu svonni mánaða hljómleika ferðalag um Sovjetrikin ég og Björgun Haldásson og, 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 og fleiri góðum með Björn Tóruldsen mm. uh, tveir sænski spilarar, við vorum ansi gott band að þessum tíma og þegar við hófum myndibúningu þess að þá vildi ég nú hafa annan hljómbóðsleikar og við fengum hjörthásir mm. við inn Björns og okkar líka með í, í farteskið og uh, þá man ég svo vel eftir því að einsinni erum við inn í einhverju borg í miðri Sýbergju að spila og við komum svolítið seint eftir tónleika heim á hótelli aftur og áttum að fá kaffa og kökur þegar við komum þangað þannig að það er sko að það voru senir að þá var hann kaffe og það er kallt, þannig að hjörn Hirti Háser fannst þetta að vera svik og Jón Ólarsson var þetta með okkur frangandastjóri og, og þeim Hirti lístur saman, báðir hérna, mjög mikli skapmenn og ákveðinir og gá ekkit eftir sem verður til þess að Hjörtur tekur þessa drastísku ákvörðun að nú sé hann hættur í ljónsvitinni fór bara upp á herbyggi og pakka saman og tók katsinn og stafu strausa út á hotellinu. Einhvers vegar í miðri Sýbyrju? Miðri Sýbyrju. <gri> og <hör> mér var fallið að vera sáttasemjar í og reyna ykkurnað einn að koma vitinu fyrir Hjörð og sem var svona, hann, Hjörð er nú mikill verið minn æfi félagi en, en alltaf að, að þessum árum hafa stuttir Jónar Þráðurinn. A Og ég bara, uh, það enda með því að ég fer þarna út á Breistrætið og, og, og sé hann í fjarska Strunns í burtu með tauskona. Og ég held minn úr í svona sæmilöðri fjarlæði og alltaf fylgjast með hann og svona, hann færi sig í gjóða og, og hérna það hann hlíti að snúa við fljóðlega. Það gæti ekki hann að vera því þá. Ég er svona, já, já, sem svo átti ég, nú, átti ég minn nú á því að. Þarna er fúlast að alfara á bakvið og, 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 og hún, þessi ákvörðum var mér alveg óskiljaleg. Þetta var alls ekki réttu staður í stund að stundila hætt í íslenskri hljónsveit og ég enda á endanum svona renni mér upp að hlið hjartar. Og við hefjum þarna rögraður um þessi mál í, í tölvöðan tíma. Og fyrir einhverja, já, einhverju hlutasakir að þá náði ég að koma fyrir hann einhverju sem að ég kalla að ég hafi komið fyrir hans aðeins svona því að, því að ég gatt bentunum á það og fengið hann til að skilja það að þetta myndi ekki ganga upp. Og hann sá það líka á. Við tókum hann upp og fórum heim en við höfum stundum strákat þér svona minnst á þetta og, og ég er bara að segja þér þetta svona í leini að þetta var svona eitt af verri hættum í íslenskri hljónsveit. Það er maður kann margar svona hættusögur. Menn hafa sko hætt og, og komið aftur og beðist afsöknum eða eitthvað svona. Það var ekkert minnst á eitt eða neitt daginn eftir þá þorði því enginn. En, Sko, þett, hann, ég, sko, ég held að það sem að hafi gert útslagið þarna var það þegar ég bendi hýrti á að ef hann alltaf er sér að lappa heim eða fara á puttanum eitthvað svona þá tækið þetta svona átta ár eitthvað svona úr miðri Sýberíu sko. sko, átta ár sko að komast til morsku sennilegt vestahætt En er þú ert ekki hættur? Nei, ég er alls ekki hættur. Og, en ekki nema bara hérna, a, að láta eins og vilt syngur. En, en sko, ég ætla mér a, að spila og vinna og, og njóta lífsins alveg bortni, eins og ég get. Gangið vel. Takk fyrir. Magnús Kertansson. Magnús, jón Kertansson, gertum minni mannamáli að þessu sinni einhver alltana gestur við hjá okkur að vikuleginni þanga til Það er vel hvert meðan það.